Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yemwe wasankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho chomwe chinachitika posachedwapa, Professor Peter Mutharika wati kupambana kwake pa chisankhochi ndi chitsimikizo choti ntchito zachitukuko zipita patsogolo mdziko muno. Professor Mutharika amayankhula izi ku Blantyre pa msonkhano wa olemba nkhani ku nyumba yawo ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Charles Chindongo komanso Beatrice Juma alemba ripoti ili. Patangopita masiku owerengeka, bungwe la Malawi Electoral Commission MEC litalengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko, Professor Peter Mutharika achititsa msonkhano wa olemba nkhani ku nyumba yawo ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Professor Mutharika athokoza mtundu wa Malawi powakhulupirira kuti atumikirenso dziko lino kwa zaka zina zisanu. Professor Mutharika ati akubwera kudzakhala mtsogoleri pa nthawi imene dziko lino likukumana ndi mavuto amafuta a galimoto komanso ndalama zakunja mwa zina. I thank you, the people of Malawi, for entrusting us with a responsibility to lead this nation for the next 5 years. Professor Mutharika ayamikiranso Dr. Lazarus Chakwera kamba kuvomereza zotsatira za chisankho zomwe ndizosowa mu ndale za demokrasi. Pakadali pano, Professor Mutharika achenjeza anthu onse ogwira ntchito mboma omwe akuthandizira mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu pamene ntchito yokonzekera kulumbiritsa mtsogoleri wa dziko lino ili mkati. Now I'm told that there are a lot of things going on in the government, by civil servants and others. Huge payments are being made, money is being transferred, vehicles numbers are being changed, and dubious contracts are being honored, dubious loans are being given. I want to warn those civil servants who are doing this that they must stop. And the politicians who are facilitating this, they must stop. We must rebuild this country, and this must stop. What they are doing is illegal and criminal, and I know everything that's going on. I have my eyes everywhere. I know all this. I know it. And I can assure you, Professor Peter Mutharika anapambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino ndi 56.8% ya mavoti kugonjetsa Dr. Lazarus Chakwera omwe anapeza mavoti 33%. Professor Mutharika ndi president wachisanu wa dziko lino ndipo tsopano wakhalanso president wa dziko lino wachisanu ndi chiwiri 7. Mtsogoleri wa dziko lino yemwe wangosankhidwa kumene, Professor Peter Mutharika wati boma lake likambirana ndi bungwe loona zachuma pa dziko lonse la International Monetary Fund IMF pa ndondomeko ya za Extended Credit Facility ECF yomwe inathetsedwa. Mutharika anena izi pamene amalankhula ku mtundu wa Malawi kwa nthawi yoyamba chiwasankhireni pa udindo wa mtsogoleri watsopano wa dziko lino. Iwo ati boma lawo choyambirira kupanga chikhala ntchito yobweretsa ndalama zakunja mdziko muno ngati njira imodzi yofuna kukonzanso chuma cha dziko lino. every country in the world, even the big ones, even the rich countries, Germany or Britain, they deal with IMF. And we want to build a cordial relationship with IMF, and we'll be talking with them. Remember we had an agreement with them, but it was cancelled, and then I think it became difficult to do another one for all sorts of factors. But we will be engaging IMF, the World Bank, and other institutions like African Bank, African Development Bank, and IFC, and I also and some of the big individual countries will be BIC, BRICS. We'll be talking with all those people and to see and reintegrate ourselves into the global economy. The way things are now, no country can survive
on its own without being part of the global economy. And we intend to engage in the global economy and be part of it. Ena mwa anthu amene amalankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno apempha mtsogoleri amene wangosankhidwa kumene Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayike patsogolo ntchito yokonza chuma cha dziko lino komanso kuthana ndi katangale kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. A George Chaima ati ndizachidziwikire kuti chuma cha dziko lino chaonongeka ndipo nkofunika kukhazikitsa mfundo zokhwima zimene zingathandize kuti Amalawi asapitilire kumva kuwawa. Iwo analankhula ndi Patrick Dambula. Dziko lino laonongeka kwambiri aliyesa akhoza kuvomereza ngakhale president chakwera amene akuchoka pamodzi ndi nduna zake akhoza kuvomereza kuti dziko lino laonongeka kwambiri. Professor Mutharika naye akhoza kuvomereza kuti dziko lino laonongeka kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ngakhale no Malawi mukuvomereza kuti dziko lino laonongeka kwambiri, pachuma laonongeka. Kotero kuti ndifunikana mtsogoleri amene akubwera tikamapita chitsogolo alimbikitse umodzi kuti tonse tigwirane manja kukonza zimene zaonongeka. Yekha mtsogoleri payekha sangakwanitse molingana ndi mmene chuma cha dziko lino chaonongekeka. Ndipo tikufuna kuti mwina tipemphe boma limene likubwera liyang'ane kwambiri poyambirira kukhazikitsa nduna kapena cabinet imene ikhozokhala cabinet ya wanthu woyika chidwi chawo pa Malawi onse osakhala kufuna kudzilemeretsa okha iyayi. Ikatero ndiye kuti ayambe kuwatumikira Malawi ake kukonza chumachi chimene chaonongeka kuti mitengo ya zinthu imene ili yokwera kwambiri iyambe kutsika. Fetereza amene mwina ndi odula kwambiri ayambenso kutsika kuti anthu atakwanisa kugula kulima mvula ikubwerayi ndi kuti adzakolole kuti dziko muno tizikhalanso ndi chakudya chokwanira kuti njala tithane nayo. Tikati tiyang'anenso nkhani ya katangale mwina ting'ane kuti pakali pano Malawi wakhazikika kwambiri pa mphika wa katangale. Kofunikira kuti katangale apeze njira zabwino zolimbana nazo ndi kuthana nawo chifukwa Amalawi akwena kuti akhale mdziko limene lilibe katangale kuti litukuke ndi kupita patsogolo. Katswiri winanso amavuto bamusi anati mzaka zisanu zapitazi mitengo ya zinthu yakhala ikukwera kwambiri ndipo boma limene likubwerali likufunika kuti likonze zimenezi. Oyamba ndiye kukonza chuma cha dziko. Chuma cha dziko lino chinaonongeka kwambiri kotero kuti mitengo ya katundu imakwera pa mlingo othamanga kwambiri. Mwezi ndi mwezi nthawi zinanso sabata ndi sabata imapezeka kuti anthu akapita kukagula katundu akukumana ndi mitengo yosiyanasiyana m'mashopu, m'magrosari, m'misika ndi kwina kotero. Ndiye chimenechi chofunika kuchikonza. Koma kotero palinso nkhani yokuti boma la Mutharika lionetsetse kuti chuma cha dziko la Malawi chiyambe kutulutsa katundu kumakagulitsa ku misika yakunja ngati njira yokhazikika yopezera ndalama yakunjayo ya dola ija timati forex. Zimenezi zingathandize chifukwa padakali pano chuma cha dziko la Malawi chikudalira kwambiri kuyendetsedwa ndi ngongole ndalama zobwereka kumayiko akunja, kumabungwe akunja komanso kubwereka ndi kukongola ndalama mkati mwathu muno mdziko lino m'mabanki amene ali kumalawi komwe kuno. Zimenezi zapangitsatu kuti kuchokera chaka cha 2020 kufikira pano chingongole cha dziko la Malawi chakula kwambiri kufika kudutsa pa 18 trillion kwacha ndalama ya ngongole yokha. Zimenezi zimapangisa kuti kayendetsedwe ka chuma cha dziko kazikhala kotsimphina komanso kotsamwitsidwa. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lapempha ulamuliro watsopano ukubwerawu kuti ulimbikitse kuchita zinthu poyera posankha adindo a mboma komanso kusamala chuma cha boma. Mkulu wa bungweli Wile Kambwandira wati kupambana kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi mavoti 56 pa 100 aliwonse omwe anaponyedwa ndi chikumbutso kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu pa ulamuliro wawo. Akambwandira apemphanso kuti pakhale kuganizira mbali zonse komanso kuthekera pakasankhidwe kwa adindo a mboma komanso kulemekeza malamulo a dziko lino. Choyambirira ndi uthenga umene timafunira mafuna abwino pakusankhidwa kwawo President Professor Arthur Peter Mutharika. Komano timafotokozanso zinthu zingapo zimene tikuyembekezera kunena kuti boma lawo lichite. Choyambirira timanena kuti tikuyembekezera kunena kuti pakhale kuchita zinthu poyera pakasankhidwe ka maudindo a mboma, kagulidwe katundu wa boma komanso kwakukulukulu kagulitsidwe ntchito ndithu ka ndalama za boma kunena kuti pasakhale kusakaza kwina kulikonse. Komanso tikuyembekezera kunena kuti pakhale ndithu pa Chingerezi timanena kuti upholding rule of law.
kuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito yake. Tikudziwa kunena kuti anthu osiyanasiyana pakanali pano akuyankha nkhani zakatangale, ena ndi mamembala a chipani chawo, ndiye tikuyembekeza kunena kuti sipakhala kulowerera kwina kulikonse, chilungamo chiyende ngati madzi, kunena kuti Amalawi mwina atha kuona chilungamo. Komanso kwakukulukulu tikuyembekeza kunena kuti sipakhala kusankha adindo potengera kumene akuchokera, komano tione kuthekera kumene anthu ali nako. Zimenezo nzofunikira kwambiri tikamamangirira dziko kuti tikhale ngati amodzi. Pakadali pano katswiri wa zaulimi Leonard Chimwaza wapempha ulamuliro ukubwerawo kuti uonetsetse kuti vuto la kusowa kwa chakudya ikhale mbiri yakale komanso kuti zokolola zikhale zochuluka. Iwo akufotokoza. Malawi akuyembekezera kuti pakhala kusintha makamaka pa linganizo lofuna kuti no Malawi ina aliyense akhale ozidalira pa nkhani ya chakudya. Chimene chikuvuta kwambiri ngati dziko nchonena kuti sitikukwanitsa kukolola mbewu zochuluka. Tikulima bwinobwino komano zokolola zathu zomakhala zochepa kwambiri, zimene zikumapangisa kuti no Amalawi ochuluka azikhala pa chiopsezo cha njala. Ndiye ndondomeko zonse zimene zimathandiza kuti dziko tikhale ndi chakudya chokwanira zikuyenera kukhala mchimake. Ku Malawi kuno alipo makampani aboma akuluakulu ngati ADMAC, NFRA, Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund, ngakhale Green Belt Authority. Amenewa ndi makampani amene akuyenera kuti apasidwe ndalama zokwanira komanso upangiri kuti no athandizire boma kuti no tidzikwanisa kukolola zochuluka zimene tidzidya. Komanso pa nkhani ya malonda tikukhulupirira kuti pokhala kuti dziko la Malawi timadalira kwambiri ulimi kuti no tikhale ndi chuma chabwino. Ku Malawi kuno tili ndi makampani kapena mabungwe amene ali ndi kuthekera kothandizira kuti dziko lathu lidziwike pa nkhani ya malonda za ulimi ngati Malawi Bureau of Standards, Malawi Investment Trade Center, amene wali ndi kuthekera kopereka upangiri komanso kuthandizira kuti tikathe kupeza misika yakunja kumene tingagulitse mbewu zathu. Tikukhulupirira kuti akhala kuti akugwiritsa bwino zitha kutithandizira. Mabungwe omenyera ufulu wa amayi ati ndokhutira kuti pali kusintha pa chiwerengero cha amayi omwe apambana pa mipando ya aphungu a nyumba ya malamulo malinga ndi zotsatira za chisankho zosatsimikizika. Mkulu wa bungwe la Women Legal Resources Center WOLEC Magi Kathwera Banda komanso Asala Kambilinya akubungwe la Oxfam ati mipando 49 yomwe amayi apeza ikusonyeza kuti anthu akuyika chikhulupiriro mwa amayi. Catherine Banda ali ndi ripoti. Amayi okwana 331 ndi omwe anapikisana nawo pa mipando ya aphungu aku nyumba ya malamulo, ndipo 49 mwa iwo ndi akuoneka kuti anapambana malinga ndi zotsatira za chisankho zosatsimikizika. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam yemwe amaona zakuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Asala Kambilinya, ati 34 mwa amayi amene apeza mipando ya ku nyumba ya malamulo ndi atsopano pamene 15 anakhala kukhala aphungu aku nyumba ya malamulo. Akambilinya ati kusankhidwa kwa amayiwa kukusonyeza kuti anthu akuakhulupirira amayiwa ndi kuti ntchito yolimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ikupita patsogolo. Manambala athu mukuonetsa kuti azimayi 15 ndi amene abwerera kuchokera ku 40 imene tinali nawo, mwa azimayi ena akulowa kumene, ena akubwerera ndithu ku parliament, chimene chili chotithandiza kunena kuti anthu mu madera kapena kumudzi akuonetsa kuti ali ndi kuyamikira mwene kufuna kulowetsa azimayi ku parliament. Mkulu wa bungwe la Women Legal Resource Center WOLEC Magi Kathwera Banda ati sichapafupi kuti amayi adzikwanitsa kupeza mipando monga ya aphungu ndi makhansala mdziko muno, ndipo akuyamikira chiwerengero chomwe chapezeka tsopano. Akathwera Banda atsindikanso kuti payenera kukhala lamulo lomveka bwino lomwe lizithandizira kuti amayi ochuluka adzikwanitsa kupeza mipando ngati ya aphungu ndi makhansala. Koma ine ndikuona kuti achita bwino chifukwa kuti dzikoli limakhala lovuta kuti mzimayi ayimire zisankho komanso apambane. Soya system imene timagwiritsa ntchito. System imene timagwiritsa ntchito ilibe affirmative action yothandizira amayi kuti akhale ma special measures. So kukhala ndi mzimayi amene wakwanisa kuthana ndi ziphinjo zosiyanasiyana kukhonza ameneyo ndi mzimayi woti imuyamikire. Pa chisankho cha mu 2019 amayi okwana 295 ndiwo anapikisana nawo pa mipando ya aphungu, ndipo 45 mwa iwo anapambana pa mipandoyo.
Pakadali pano bungwe loyendetsa chisankho la MEC likuyembekezeka kulengeza zotsatira za aphungu ndi makhansala. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Dziko la China lapereka mafuno abwino kwa Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho chomwe chachitika mdziko muno posachedwapa. Kudzera mukalata mtsogoleri wa dziko la China Xi Jinping watsimikiza kuti apitiriza kugwira ntchito ndi dziko lino pofuna kutukula miyoyo ya anthu am'mayiko awiriwa. Ubale wa Malawi ndi China wakhala ulipo kwa nthawi yayitali kuyambira mchaka cha 2007. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Takulandiraninso nkhani zathu. Mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi, FIDOMA, Simon Munde, wati pali kufunika kodziwitsa anthu za kufunika kwa chiyankhulo cha manja mdziko muno. Iwo ati iyi ndi njira imodzi yotukulira chiyankhulochi komanso kuthana ndi ena mwa mavuto omwe anthu a vuto la ulumali wa kumva amakumana nawo. Ndawina Chamwaka walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Amin Musa. Anthu a vuto la ulumali wa kumva amakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikiza kuchepa kwa omasulira chiyankhulo cha manja. Mwachitsanzo nthawi zambiri malo ngati mzipatala, mabanki komanso msukulu sikwenikweni kupeza omasulira chiyankhulo cha manja. Awa ndi ena mwa mavuto amene anthuwa amakumana nawo tsiku ndi tsiku. Bison Chimenya ndi mkulu wa bungwe la Malawi National Association of Deaf Manad. Ife ngati abungwe ndithu tikudziwa kuti pakadali pano ma-interpreter ndithu tinawo ndithu ocheperapo. Komano kumbali yathu ngati bungwe timakhala ndithu tikuchitisa misonkhano yosiyanasiyana kukambirana ndi amabungwe anzathu komanso malo osiyanasiyana ndi kumafotokozera kufunika kwa kukhala ndi anthu amene omasulira chiyankhulo cha manja. Komanso timaonetsetsa kuti kumbali yathu tikupereka ndithu maklasi kapena kuti matraining oti tizikwanisa kusula anthu amene omasulira chiyankhulo cha manja. Pothirirapo ndimanga mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organization in Malawi, FEDOMA, Simon Munde, wati ngati dziko nkufunika kuti anthu omasulira chiyankhulo cha manja akhale okwanira ndi cholinga choti anthuwa asamatsalire mbuyo. Manadi ndi asilidi akhala akuphunzitsa anthu pa nkhani yokhuzana ndi sign language interpretation. Aphunzitsa anthu ambiri kwambiri. Chomvetsa chisoni nchoti anthu amene aphunzitsidwawo sitikuagwiritsa ntchito ngati dziko la Malawi. Koma anthu amene ali ndi ulumali wakumva akufuna kwambiri kuti alandire uthenga sakuulandira. Yankho lake ndi awawa amene aphunzitsidwa sign language iwa koma sitikuagwiritsa ntchito. Azenas Govat ndi mkulu wa Tamva Friends for the Deaf, iwo ati ngati bungwe ayesetsa kutenga nawo mbali pofuna kutukula chiyankhulo cha manja. Ifeyo Tamva Friends for the Deaf timapanga training aphunzitsi school zaboma sign language. Cholinga chake choti aphunzitsiwa athe kulumikizana ndi ana amene ndi ulumali wa defi ma school osiyanasiyana. So far tiyatamva tapanga ku train aphunzitsi mplanta ya muno, tapanga so train aphunzitsi mu Balaka, tapanga so train aphunzitsi ku Chichewa. So far number imwe tapanga train aphunzitsi kudusa 200. Majolinga chake cheni nchonena kuti aphunzitsiwa athe kulumikizana ndi mwana amene ndi ulumali wosamva mu kalasi. Chiyankhulo cha manja chimaonetsera kusiyana kwa ziyankhulo, chikhalidwe komanso kubweretsa pamodzi anthu aulumali. Skulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences yati ubale wake ndi skulu ya ukachenjede ya University of International of Business and Economics ya mdziko la China ithandiza kukwaniritsa masomphenya ake okhazikitsa factory yokonza mankhwala kuchokera kuzitsamba. Wachiwiri kwa mkulu wa skulu iyi Profesa Mark Malewa ndiye wanena izi pomwe anakumana ndi akuluakulu a skulu ya ku China pomwe amakambirana zina mwa zinthu zomwe Amalawi apindule kuchokera pa skulu yomwe dziko la China lamanga mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuti Amalawi aziphunzira chikhalidwe cha mdziko la China. Profesa Malewa akufotokoza zambiri. Mumadziwa kuti ku Malawi kuno kuli zipatala zambiri za China zimapanga mankhwala a traditional China ifenso monga kuhesi
tikukhulupirira mukudziwa kuti tifuna tiyambe pharmaceutical plant yathu company yopanga mankhwala Malawi momwe muno. Chimodzi mwa zinthu zomwe tizipanga pa company imeneyo pharmaceutical plant iyo ndi mankhwala traditional medicines. So tikudziwa kuti ifeyo tiphunzira kwambiri ndithu kwanza tuwa kuti amapanga bwanji kuti ma traditional medicine awo akhale well packaged, akhale abwinobwino, dosing akhale abwinobwino, kuti tikamapereka kwa ma patient Amalawi athu azikhala kuti mankhwala kuti tikudziwa muyeso wake, tikudziwa dosi yake, tikudziwa kumene amagwirira ntchito, ndi ku making sure kuti basakhale kuti ndi mankhwala oti kenakonso ndi dosi yake osadziwa bwinobwino. So tiphunzira kwambiri chifukwa nzathuwa nkhani ya traditional medicine inayamba kale zedi, ndi tikuona ngati tingaphunzirepo chimodzi kapena ziwiri pa nkhani ya mankhwala azisamba. Alimi mdziko muno awapempha kuti azilembetsa malo awo omwe amachitirapo ulimi ngati njira imodzi yoteteza malowo, komanso kuti azitha kuchita ziganizo zoyenera pakagwiritsidwe ntchito kamalowa. Mkulu wa zoyeza malo ku unduna wa zamalo Amasida Mbano ndiwo anena izi. Mkulu woyeza malo ku unduna wa zamalo Amasida Mbano ndiwo amema alimiwa pomwe amakumana ndi othandizira ntchito yoyeza malo pansi pa ntchito ya Agriculture Commercialization Project Agicom. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa msonkhanowu ndi ogwira ntchito zoyang'anira malo madera mdziko muno, mkulu wa zoyeza malo Amasida Mbano asindika zakuzipereka kwa unduna wawo pofuna kuteteza malo mdziko muno. Iwo ati boma lakhazikitsa njira zosiyanasiyana ndi cholinga choti malo mdziko muno akhale otetezeka, monga kukhazikitsa malamulo ena atsopano oyendetsera ntchito za malo, komanso kukhazikitsa ndondomeko zothandizira kuti malo aliwonse mdziko muno akhale ndi zikalata. Pani ma project osiyanasiyana ngati Agicom imene ikuthandizira alimi kuti pange pindule ndi ulimi wawo, komano tuziwa tonse kuti pamalo pamene alimi akugwirapo ntchito akakhala kuti malo osanalembese nthawi zina amakhala onyinyirika kuti apange zitukuko zikuluzikulu chifukwa amatha kuopa kuti mwina pasogolo wina azandilanda malowa. So ifeyo ngati unduna wa zamalo timathandiza ma project osiyanasiyana ophatiza kwa Agicom kunena kuti alimi amene akugwira ntchito zimenezozo kuti apange support kuti malo aja alembese akhale ndi umwino wa malo, kotero kuti atha kupanga china chonse pa malo paja mwamtendere pozindikira kunena kuti munthu sangathe kubwera pa malopo kuzathamangisapo. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito ya Agricom, a Christian Malaidza, asindika kufunikira kotukula ulimi ngati business, maka poonetsetsa kuti malo omwe alimi akugwirapo ntchito zawo awalembetsa kuboma ndipo kuti ali ndi zikalata zoyenerera. Nkhani imene ndi yabwino ndithu, mwina sindingafotokoze kwambiri ku nkhani ya mafumu iyi, komano tingotengera magulu alimi athu amene tikugwira nawo ntchito, komanso azilangiza athuwa amene tikugwira nawo ntchito amene amakhala ndithu akulumikizana ndi alimi wa tsiku ndi tsiku. Ichi chikumaoneka ndithu kuti ndi chinthu chofunikira, akumbachiona kuti ndi chinthu chofunikira makamaka poonetsetsa kuti katundu amene project ikuwapatsa umwini wake. Project imalimbikitsa ndithu umwini kwambiri wa katundu amene tikupereka ku magulu alimi, kotero kuti alimi andi chiyembekezo chachikulu poona kuti umwini wawo wa katundu amene project ikupereka uzikhala umwini okhazikika, poonetsetsa kuti kukhazikitsidwa pamalo amene ndithu ali ndi mapepala oyenerera pa nkhani ya umwini. Dziko la Malawi lidasintha malamulo atatu oyendetsa ntchito za malo mdziko muno, ndipo malamulowa adayamba kugwira ntchito yake mchaka cha 2017. Kampani yogulitsa zipangizo za ulimi ya Synthesis Agriculture yati achinyamata ambiri mdziko muno akuchita business ya ulimi wa nthirira pogwiritsa ntchito zipangizo za ulimi wa nthirira zomwe zimatenga mphamvu yake kuchokera kudzuwa. Polankhula ndi MBC, mkulu woona za malonda ku kampani Jime Chikulekulu wati zipangizozi ndi zotsika mtengo, komanso alimi amakolola zinthu zochuluka. Achinyamata ambiri mutati muone amaliza masukulu awo maangu kukhala muna kusowa ntchito kusoma business yanga ambiri kubalimbikisa kuti atabwera ku Synthesis Agriculture azapeze mapafu amenewa
kuti akuyamba ulimi wa chaka chonse kumatha kulima kuchokera January kufika December kugwiritsa ntchito zipangizo zogwiritsa ntchito dzuwa zimenezi. Muli business imene mulimi mutukhoza kukhala ndi chimanga chotukhoza madya kunyumba kwako chosala kumagulitsa umakhanira mapatuma. So kwalimbisa chinyamata kuti musangokhala ifasi munalembedwa ntchito mukhoza kuzilemba nokha ntchito kupanga ulimi wa chipiro umene kugwiritsa katundu kuchokera ku synthesis agriculture. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu koma tisanasiyane tentonenso. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.